social education bo omohaino arwo social education arwo sajaka welfare jeng arwo social education school rogo tabugramni school rogo nini mani je school ok tongmani aboro kichik michik repair khwlainani or repair ok khwlaijagani bagino tini opoino ang orbo tini katmushano tubo tai kaisa hangka social welfare tai social education orbo haino social welfare social education obo orbo haino tongo aro obo hangkai demand number 41 or major head hangkai 2235 or hangkai sanani thangkai Bwrwi Rokni Mohila ashram khulokna nibage ang sanai jehetu arwo Narendra Modi ji samani beti bachao beti padhao huni samani arwo jodi beti bachao beti padhao hungkai Bwrwi Rokni baginai kaham kai wanchuk thai tongo tini Bwrwi Rok jara Bwsai bai kagoi horjak Bwsai khijak Bwsai bai kagoi horjak tai Bwsai khijak tai arwo tongo buma bufa koroi Bwrwi omohairok baksa kaijaknanan thangtani sothik patro maya ngai patro nasimang lewi thangi kaijagya omohairok tongo gilama omohai Bwrwi Rok osohai Bwrwi Rok tongo abrok no mohila ashram khulogoi torinani bagai ADC elakao kaisa mohila ashram khuluk thon ninai abo kaisa kokti samani se tebo atai kaisa tongo arwo aro social welfare ta social education aro bo jeng nukha aro bo social welfare social education aro bo mohilani aro bo Bwrwi Rokni sakbai thangba janani baginai strong khai Bwrwi Rok bini yakungbai sakbai thangba janani baginai abo bo Chini Narendra Modi ji ni mantrono phaijaunai beti bachao beti padhao aro Bwrwi Rok onek utsaho tongo tabu yakungbai nije sakbai thangba janani bagi musungjangnai Bwrwi Rok tongo jengnugo phatar Haste omohaino nugo tini romdi arwo khasi Nagaland rogo Bwrwi Rok dukan rok rilayo sudu arwo khasi buni rajyo no tulana khainan simia Chini Tripurao omohaino tabu Bwrwi Rok interest tangi phebeka ব্যবসা বাণিজ্য খাইনানি থাংতানি দোকান পাট khwlainani থাংতানি Bwrwi Rok botabu interest nangjak nini hotel rinani phaningthun nini ri dukan rinani phunangthun nini grocery nini bebak jagao Bwrwi Rok tabu agugui phayo Bwrwi Rok o aguk phaimani jagao orobo Bwrwi Rok no sahajo khainani dorkar nojor rinani dorkar tai kaisa hangkai orobo Bwrwi Rokni bagai working women's hostel jehetu Agartala bo working women's hostel tongo ADC elaka obo jemon ADC headquarter TTA ADC obo kaisa working women's hostel khuloknani ungthon obo kaisa tinini o katmusono ang tisaka tai kaisa katmuson sanai obo hangka tribal welfare obo demand number 53 or wo major head hangkai 2225 or wo ang sanani musungo or wo hangkai resap Kwrwng musup Kwrwng resap nairok mosanai rok nini resap Kwrwng rok sei Kwrwng rok onek kesam tongo borok je asuk resaboi mosai phaimani asukai borok sei phaimani borok niji yakungbai pheba oro bongni borok no bahai ke borok no wansugiman bahai ke borok no tebo tisawiman
bahaike borok no tebo phan rui man a jagao bo wan suk di hini nai no tinini o kat musono ang tubuo tini ang o kat musoni last ang obono sanai o kat musono 1 টাকা কমিয়ে দি হিমানি আবো 1 টাকা কমিয়ে দি হিমানিয়া অবো যাহাতে বুলটা বুঝিথুন কিন্তু যে जों और आं जे और पॉइंट सामानि अबसे नजरि थुन नै नाय अबनो नजर रिनानि बागे ओ दिशानो सঠিক दिशाओ सगुइनानि बागैसे आं तिनिनि ओ काटमुसनो आं तिसाओ हामबाय जतननो थैंक यू माननीय सदस्य इस्लाम उद्दीन।